Республикӕйы ис зын эпидемиологон уавӕр. Ахсджиаг у ӕхсӕнадон бынӕтты цӕрджытӕ санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый бӕрӕг кӕнын. Уыцы куыст кӕнынц фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлени экономикӕйы ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрадтӕ, стӕй Уӕрӕсейы гвардийы уӕнгтимӕ иумӕ. Бӕрӕг кӕнынц куыд дуканитӕ, афтӕ хӕрӕндӕттӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон транспорт дӕр. Ацы хатт та ма бабӕрӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы фитнес-клубтӕ. Федтой санитарон мадзӕлттӕ дзы куыд ӕххӕст кӕнынц, уый. Сделайте какую-то небольшую стоечку, и там вот запишите просто, что уважаемые посетители, здесь вы можете обработать. Хорошо. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ радон хатт рацыдысты рейды. Бабӕрӕг кодтой базарадон ӕмӕ ирхӕфсӕн бынӕттӕ, ӕхсӕнадон транспорт ӕмӕ хӕрӕндӕттӕ. Иумӕйагӕй мидхъуыддӕгты министрадимӕ ма ӕрзылдысты Дзӕуджыхъӕуы фитнес-центртыл, сбӕрӕг кодтой санитарон-эпидемиологон домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый. Половина сотрудников привиты, у остальных наблюдаются антитела. Нӕ кусджытӕ се мбис ацыдысты вакцинаци, иннӕ хайӕн та нырма сӕ медицинон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ кӕнын нӕ хъӕуы. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм уыдонӕн дӕр кӕд уыдзӕн скӕнӕн прививкӕ, уымӕ. Ис нӕм маскӕтӕ ӕмӕ дезинфекцигӕнӕнтӕ. Тагъд рӕстӕджы ма инспекцийы амындмӕ гӕсгӕ самал кӕндзыстӕм уӕлдӕф сыгъдӕггӕнӕн, ионизатор кӕй хонынц, ахӕм. Кусджытыл ӕнӕмӕнгӕй ис маскӕтӕ ӕмӕ ӕрмкъухтӕ, агъуысты хъуамӕ уой дезинфекцигӕнӕн мадзӕлттӕ, социалон дистанци метр ӕмӕ ӕрдӕг. Ӕнӕ маскӕтӕй ӕлхӕнджыты мидӕмӕ нӕ уадзынц. Специалисттӕ уагхӕлдтытӕ куы рабӕрӕг кӕнынц, уӕд рафыссынц административон суагъӕтӕ. Цыбыр рӕстӕгмӕ куыстуӕттӕ уыцы фиппаинӕгтӕ куы нӕ аиуварс кӕной, уӕд сӕрмагонд акт ӕрвыст ӕрцӕудзӕн прокуратурӕмӕ. В целом надо отметить, требования соблюдаются, имеются какие-то незначительные Ӕмткӕй райсгӕйӕ домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынц. Ис дзы чысыл фиппаинӕгтӕ дӕр. Хаттӕй-хатт кусджытыл сӕ маскӕтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ конд нӕ вӕййынц. Уӕдӕ кусджыты буары тӕвды бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр сӕрмагонд журналмӕ алы хатт хаст не рцӕуынц. Республикӕйы коронавирусӕй рынчынты нымӕц рӕзын кӕй райдыдта, уымӕ гӕсгӕ фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлени йӕ профилактикон рейдтӕ сног кодта. Калоты Дзерассӕ, Дзагуырты Батрадз, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.